atu aprezenta sira-nia rezultadu sira. Nune'e mós atu hadi'a hamutuk reprezentante husi eskola sekundária sira iha Dili, hodi estabelese koneksaun, inklui koñese biblioteka no fasilidade sira ne'ebé disponivel iha Dili. Orsida iha to'o espozisaun nian, bele vizita ekipa sira ne'ebé tau stand iha liur, hodi koñese sira no atividade ne'ebé mak sira hala'o. Ne'ebé, ita-boot sira husi eskola hotu-hotu ne'ebé mak konvida mai ne'e, orsida ita-boot sira, objetivu mak atu to'o ita-boot sira kona-ba impaktu no susesu ne'ebé mak sira nian, no mós parte nian oinsá atu ita-boot sira bele halo koneksaun eskola sira hotu. I depois, ita-boot sira bele haree katak iha Dili ne'e, maski karik ita-boot sira eskola la iha biblioteka, maibé espasu sira iha Dili laran barak ne'ebé mak fó espasu ne'ebé mak disponivel ba ita-boot sira atu uza. Ezemplu mak hanesan Amérika, Xanana Reading Room, depois iha CNC, iha tan parte biblioteka sosiál, imi bele utiliza, hodi lee, depois hetan livru sira. Ne'e laiha razaun para atu la lee. So, the theme of this expo, let us together cultivate the habits of reading. And the objective, as I previously mentioned, is to showcase the results and the success and impacts that students have been done, and then to bring together all the representatives of all the high schools around Dili, to establish networking and then to get to know the facilities or the libraries that are available in Dili. So during the talk, we will see some places that have been confirmed to showcase their activities. Tuirmai, ida-ne'e hanesan rohan ba projetu sira nian, entaun liuhusi ekipa ida-ne'e, ha'u hakarak ida ba projetu sira, hodi ekipa nia naran, hakarak hato'o apresiasaun no agradesimentu ba apoiu hotu ne'ebé mak oferese ona mai sira. Agradese tebes ba YCA Six, no YCA Timor, YCA Six for Culture, YCA Six for Future, no Cultural Business, no inklui YCA Timor-Leste, ne'ebé maka tau konfiansa ona ba sira hodi apoiu osan no montante 4.804 dólares, no mós apoiu morál, orientasaun, no akompaña durante implementasaun projetu sira. So CDS would like to appreciate the YCA Six for Future and Cultural Business, including YCA Timor-Leste, which have entrusted us to provide 40,804 dollars funds and moral support and then guidance and all collaboration during the implementation of the CDS project. Agradese tebes ba Ministériu Edukasaun, Instituisaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál, bele apoiu ona CDS, inkluzive oferese karta autorizasaun atu hala'o atividade hanorin nian iha Eskola Ensinu Sekundáriu haat. Hanesan ohin ita mensiona, eskola ensinu sekundáriu sira mak hanesan 2 de Novembro, 4 de Setembro, Sacroses, no Sangre. Ne'ebé, agradese tebes ba Ministériu Edukasaun, liuhusi Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu nian. Agradese ba Embaixada Estadus Unidus Amérika, hodi apoiu livru sira, no mós fó rekoñesimentu hodi asina ami-nia sertifikadu. We would like to appreciate as well the US Embassy in Dili for providing books and support, including such signature to our certificates, makes us more trustable and hakarak agradese mós ba eskola haat, hanesan ohin ha'u imi-nia naran, ba ne'ebé mak tau ona konfiansa tomak ba ekipa sira hodi implementa atividade sira. Yes, ita-boot sira-nia eskola, ba ita-boot sira, ba estudante sira. Sira louva no apresia ita-boot sira-nia komitmentu hodi kolabora atu hasa'e estudante sira-nia abilidade no ábitu lee nian. Agradese eskola haat ne'ebé mak prontu atu sai hanesan parseiru ba Sirius nian. Agradese ba Asian Justice and Rights no Asosiasaun HAK, ba ita-boot sira-nia laran luak no konfiansa ba ami joven sira hodi kontribui ho esforsu ki'ik no simples atu hadi'a ita-nia nasaun. Ami uza ita-boot sira-nia fatin, la hatene loron no kalan. Maibé ita-boot sira kontinua enkoraja ami para la'o nafatin alin sira. Ne'ebé agradese tebes ba HAK no AJAR. So, we have to use AJAR and HAK compound during the implementation of the project. We come uninvited and we stay for the whole project. And they are wholeheartedly kindly enough to let us stay and encourage us to use the compound. During the day, sometimes we stay up late at night to do the preparation and then implementing our activities. So we really appreciate HAK and AJAR. Agradese ba alunu Parlamentu Foin-sa'e, Sarani Rintin, Sentru Nasionál Chega, Muzeu Rezisténsia Timorense, Tio Show, ne'ebé mak laran luak hodi presiona espasu mai ekipa sira, no ami estudante sira atu hala'o atividade sira, inklui enkontru no halo. La haluha agradese mós ba Asosiasaun HAK, ne'ebé mak servisu hamutuk ona hodi elabora módulu sira, no fó formasaun kona-ba módulu sira ba membru manorin potensiál sira. Agradese ba kada indivíduu sira ne'ebé mak nu'udar líder foin-sa'e Timor nian, hodi mai fahe sira-nia matenek no esperiénsia ba ekipa sira no ami estudante sira. Ho biban ida-ne'e, ha'u, hodi sira hakarak temi naran ida, Mana Dirce Sarmento, Mana Armandina Maria Helena da Silva, Mana Nélio Menezes, Aprilita Souza, Mana Alberto Souza, Maun Alberto Quintão Oliveira, Mana Eugênio dos Santos Oliveira. These young leaders, they, with their kind support, they provide training or sharing their knowledge and experience towards our students during the implementation of the activities. So some of them became speakers. So we are really grateful for that. La haluha agradese mós ba sira ne'ebé, maske seluk, maibé sira kontinua apoiu sira, hanesan Mana Sento Kaka Tugu, Chamber of Commerce da Universidade Católica Timor-Leste. Ikusliu, husi ha'u-nia fuan, hakarak apresia no agradese ba estudante sira nian, husi eskola haat ne'e, inklui profesór no profesora sira ne'ebé mak hanesan pontu kontaktu. Ita-boot sira-nia komitmentu no esforsu hodi aprende, sira kontinua valoriza. Alin estudante sira, keta husik lee de'it, saida mak ita-boot sira aprende ona, maibé kontinua pratika iha imi-nia vida loroloron, tanba sei benefisia ba imi-nia progresu aprendizajen no mós karreira ba futuru. Ne'ebé, buat ne'ebé ita aprende ne'e kontinua mantein, uza nafatin iha imi-nia prosesu aprendizajen, tanba ida-ne'e sei benefisia ba imi-nia prosesu aprendizajen no mós ba imi-nia karreira futuru. Agradese ba ita hotu ne'ebé mak simu konvite hodi marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Last but not least, ikus, maibé la lakon, ninia importánsia ba kontributu. Sorry. hatudu serius nian, hanoin potensiál no vontade serius nian. Husi aban-bainrua, no hanoin, agradese no obrigadu barak ba imi-nia korajen. Deskulpa, ha'u sente emosionál entaun tanba ami liu husi prosesu lubuk ida. Maibé sira kontinua tau konfiansa hodi servisu hamutuk. Liafuan ida-ne'e hanesan telefone mensajen sira mak ita halo ita tempu. Entaun, maski dala ruma ami fila tuku ida, tuku rua, maibé sira kontinua mai halo preparasaun hamutuk hodi halo implementa atividade. Sorry, I was a little bit emotional because we've been through quite a good and bad situation during the implementation. Sometimes during the preparation, we have to stay up until 1 or 2 o'clock. And the situation around here is not good sometimes, but they continue with strong, unwavering commitment to do the preparation and the implementation. Maski situasaun ne'e, dala ruma situasaun la di'ak, hanesan ohin ami atu liu husi 4 Setembru, dehan ema atu malu, ami liu husi sorin. Ami fila tuku rua. So, ba ha'u-nia manorin potensiál no voluntáriu sira-nian, voluntáriu sira-nian. Husi ha'u-nia fuan, no hanoin, agradese no obrigadu barak ba imi-nia korajen, dedikasaun no esforsu durante implementasaun projetu nian. Imi-nia korajen hodi aprende no fahe imi-nia matenek ba ita-nia alin sira sei nafatin apresia husi sira. No ha'u fiar katak sira, alin estudante sira mós apresia imi hotu. Obrigadu, bele aguenta ona ha'u-nia liafuan buat sira. Ohin imi halo servisu, la halo servisu, la kolabora. Obrigadu, bele hadeer to'o kalan boot hodi halo servisu ekipa nian. No obrigadu ba buat hotu ne'ebé mak imi kontribui hodi projetu ne'e implementa ho susesu. Maski projetu ne'e to'o nia rona, maibé to'o ba ne'ebé ita hotu nafatin sai ona família Sirius. Hodi termina, ha'u sei dehan see, hotu-hotu dehan relax. Legal. So, before I conclude my short but long speech, I will say see and everyone say relax. See. Dala rua. Ida de'it ona. So, dala rua tan. See. See. Obrigadu. Another round of applause to our one and only project leader of Sea Readers. And thank you so much for the heartwarming remarks. Obrigada mós ba iha diskursu ne'ebé motiva tebes. Tuirmai, hakarak konvida mós reprezentante husi Eskola Parseria nian, Profesór Jacinto, husi Eskola 12 de Novembro, atu hato'o diskursu. Di'ak, obrigadu barak ba tempu ne'ebé fó mai ha'u reprezenta eskola haat. Mas ha'u haree mós kolega balu ne'ebé husi eskola São Miguel. Husi eskola seluk tan ne'ebé obrigadu ne'e. Ha'u agora tanba husi Medina agora hela. Informa. Kalau lu respeitu ba reprezentante ha'u ne'e. Bapak Ibu, dia betul. Ya, yang ini informa, dia kata, ursu lebe fori di, ursu lebe fori. Liu, ya foi sase. Kalau ini para sira, anu di sira, anu di sira, sira tama normal, masuk iha eskola, kalau kita masih dia, kalau saya anu di, oke, dia apa? pai-alin, kualkér atividade, ami ne'e sempre langsung malu deh. Ohin tama, masuk uluk, kolega sira obrigadu, la'o bá ne'e, ohin ne'e. Karik kolega sira ne'ebé mak honra partisipa organisasi. Ha'u husu ita basa liman ba profesór sira ne'ebé mak durante Prontu, hodi mós eskola haat nia naran katak obrigadu wa'in ba imi tomak ne'ebé mak fó ona, kontribui, mesmu ita dehan ba ami estudante sira katak buat ne'e buat valór buat ida. Sai ema atu kapasita ema seluk, iha difikuldade tebes tanba espíritu normal profesór sira-nian. Obrigadu ba iha kolega sira, sai la agora masuk eskola. Ho situasaun agora, ho teknolojia ne'ebé periku tebes, lori ema barak ata ema. Tapi imi sira mai, ajuda ami, fó ona buat, grupu ida ba ami estudante sira. Obrigadu ba imi-nia kontribuisaun. Ida ikus liu, rekomenda ba iha sira ne'ebé suporta programa ne'e. Katak labele to'o de'it ne'e. Labele to'o de'it ne'e. Tapi barak, ami buska. Ne'e segundu, labele eskola haat de'it. Buska mós eskola seluk. La'o iha kolega balu mai tuur iha ne'e. Programa ne'e katak karik kasi sai ruma karik. Ba eskola balu. Eskola balu mai. Ha'u hanoin loke tan. Loke tan, mak ne'e ita halo antes ba eskola, haree programa eskola nian. Ha'u foin lai sira ha'u hanoin hela. Tun ba ne'e pasa iha nasionál ne'e problema ida ba ami. Kolega sira eskola privadu ne'e ba keta ida. Ami eskola estadu nian, liu hanesan 4 Setembru ami, ne'e tenke programa nasionál. Se tidak lae, lae, nune'e, tanba tenke estadu nian. Maibé, konsege ita halo liuliu programa ida. Ha'u hanoin ne'e mak bele to'o karik durante imi-nia fatin. Ha'u-nia estudante sira mak reprezenta eskola haat, karik estudante balu mak ninia la'o, ninia halo tomak labor nasionál, ninia mak naran estudante, ninia mak naran ema katak la sei susar. Ha'u hanoin ne'e mak ha'u hato'o de'it, obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia atensaun. Basa liman naran tanba profesór, eskola terseiru haat, profesór profesór apoiu situasaun ne'ebé nian, maibé maka apoiu através programa sira nian, i kuandu ita haree estudante la mai, i sempre asegura katak estudante sira tenke partisipa iha programa sira nian. Ya, tuir fila fali mai, moving forward, I would like to invite the representative from the US Embassy Dili, Miss Amy Green, to deliver remarks. Tuirmai ha'u konvida reprezentante husi Embaixada Estadus Unidus Amérika, Señora Amy Green, atu hato'o diskursu. Bom dia. Dear honored guests, Chief of Staff of the Education Municipality, Albertino Maia Araújo, First Secretary Thomas Wood, Australian Embassy, and teachers and students. It's wonderful to be here with you today. An absolute honor. Especially today at the Seed Breeders Expo to showcase the Seed Breeders program impact. I would like to recognize our YTV alumnus, Ezekiel Suarez, and his team who have been working wholeheartedly to make this project happen. Ha'u sai tradutór temporáriu. Sala kita ada. Sorry, I will just Ha'u hakarak rekoñese ami-nia alumni YCV nian, Ezekiel Soares, ba ho ninia ekipa ne'ebé maka servisu ho fuan hodi hala'o be projetu ne'e, hodi implementa projetu ne'e. This project is a testament to the power of collaboration and shared commitment to education in Timor-Leste. Projetu ida-ne'e sai hanesan testemuña ba forsa ou podér, kolaborasaun no komitmentu ekipa ninian atu hodi halo ba edukasaun iha Timor-Leste ninian. Our mission is clear, to empower young potential teachers from Timor-Leste with the knowledge and experience necessary to enhance reading literacy skills and develop strong work ethic and study habits among high school students in Dili, Timor-Leste. Ami-nia misaun klaru, atu empodera manorin potensiál sira ne'ebé mak iha Timor-Leste, ho koñesimentu no esperiénsia ne'ebé mak nesesáriu atu hasa'e literasia lee nian, kapasidade literasia lee nian, no dezenvolve étika servisu no estuda nian, no mós ábitu entre estudante sira husi ensinu sekundáriu iha Dili, Timor-Leste. The U.S. Embassy recognizes the importance of equipping our young teachers with the skills and knowledge they need to become effective educators. By investing in their professional development, we are shaping not only their future, but their students' futures, as well as investing in Timor-Leste's future. Embaixada Estadus Unidus iha Dili rekoñese katak, rekoñese importánsia husi equip, ekipa, ou bele halo ita-nia be manorin joven sira ho kapasidade no koñesimentu ne'ebé mak sira presiza atu sai edukadór ne'ebé mak efetivu. Liuhusi investimentu iha dezenvolvimentu profisionál nian, ami ajuda para atu la'ós de'it ba forma la'ós de'it sira-nia futuru, maibé estudante sira-nia futuru, no mós investe iha futuru Timor-Leste nian. Our focus on enhancing reading literacy skills is It's a lifestyle. By nurturing a love of reading in high school students, we are opening doors to new horizons and opportunities. Ami-nia foka atu hasa'e kapasidade literasia lee, importante tebes. Literasia lee la'ós de'it xave atu hodi bele loke mundu koñesimentu nian. Maibé ida-ne'e hanesan mós ba mós mundu kapasidade akadémiku nian. Ida-ne'e hanesan kapasidade moris nian. Liuhusi haburas domin ba lee entre estudante sira no loke tan odamatan ba oportunidade sira seluk. We believe every student deserves access to quality education and the opportunity to develop strong reading skills. By working with diverse stakeholders, we ensure no one is left behind. Ami fiar katak kada estudante merese atu asesu ba kualidade edukasaun no oportunidade hodi dezenvolve kapasidade literasia ne'ebé mak forte. Liuhusi servisu ho parseiru importante sira diferente, bele sei la husik ema ida iha kotuk. This hashtag SEA Readers initiative represents a shared commitment to education, reading, and empowerment. Inisiativa SEA Readers ida-ne'e reprezenta komitmentu ne'ebé maka hamutuk ninian ba edukasaun, leitura ninian, no empoderamentu ninian. The U.S. Embassy Dili is dedicated to creating a brighter future for the youth of Timor-Leste and beyond, because your intelligence really is the future of Timor-Leste. Embaixada Estadus Unidus iha Dili dedikadu atu kria futuru ne'ebé mak naroman liután ba joven iha Timor-Leste no ba oin. Tanba ita-boot sira-nia intelijénsia loos duni maka futuru Timor-Leste nian. In conclusion, through our YSEALI team and partners' collective efforts, we aim to make a lasting impact on on education and reading literacy throughout Timor-Leste. We appreciate your efforts and support in this endeavor. Together, we can make a difference. Thank you and obrigada. Ami hakarak atu halo impaktu ida ne'ebé maka rohan ba iha edukasaun no mós literasia lee iha Timor-Leste. Ami apresia esforsu no apoiu hotu iha esforsu ida-ne'e. Hamutuk, ita bele halo diferensa hodi kultiva literasia lee. Obrigadu. Obrigada, husi reprezentante Estadu Amérika nian, señora Amy Ebert. Tuirmai ami hakarak konvida mós reprezentante husi governu nian, Ministériu Edukasaun Munisipál, señór Albertino Maia de Araújo, atu hato'o diskursu mai ita hotu. Tempu no fatin ami entrega. Obrigadu ba oportunidade, ba daudaun mós loa respeitu ba Mister Ezequiel, diretór CDS, reprezentante Embaixada Amérika, reprezentante husi Embaixada Austrália, Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu, mós ba parseiru sira ne'ebé mak apoiu projetu ida-ne'e, reprezentante sira, diretór, ida-ne'e diretór Raza, Monze. No mós ba ha'u-nia estudante sira, i ekipa tomak sira, líderes i projetus. Ha'u hakarak hatete de'it, ha'u sala diskursu, ha'u hanesan edukasaun munisipál. Ha'u buat ne'e ba ha'u-nia estudante sira, atu aproveita oportunidade ida-ne'ebé mak husi CDS halo. Preokupasaun ne'e boot tebes ba futuru lideransa, no mós ba lideransa dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e. Hanesan parte kompetente husi edukasaun, ne'ebé ami fó orgullu boot ba servisu projetu. Tanba bele ajuda governu atu halo servisu. Futuru nasaun ida-ne'e. Entaun, projetu ida-ne'e bele hatene kapasidade, aumenta kapasidade. Leitura, ya, atu hatene leitura, halo leitura, ha'u atu fahe esperiénsia ida, no, iha linguajen Armenia, oinsá ita atu lee di'ak, lee di'ak, oinsá ita atu lee di'ak. Tapi ada art, bem design. Entaun aproveita oportunidade. Ba parseiru sira, preokupasaun tomak, ba dedikasaun tomak ho CDS, kontinua nafatin, atu bele haforsa dignidade no futuru nasaun ida-ne'e. Ikus, ha'u hakarak hatete obrigadu ba dedikasaun tomak. husi Ministériu Edukasaun, Señór Rodrigo Maia de Araújo, ba diskusaun. Tenke basa liman ba ita tan, tuirmai ita iha serimónia ba enserramentu ba iha projetu programa Sea Leaders nian. Moving forward, we'll have a closing ceremony for the Sea Leaders project. Ita sei baku ba dala hamutuk, hodi nune'e ha'u sei konvida fila fali husi reprezentante governu, Señór Rodrigo Maia de Araújo, bele mai fila fali oin. Ami konvida mós Señora Harun, husi Edukasaun mós, atu bele mai fila fali iha oin. We would also like to invite representative from the US Embassy, Mister Amy Ewer, to come forward. Ami hakarak konvida mós reprezentante eskola, profesór Jacinto, karik sei iha ne'e. Ok. Ami hakarak konvida mós guest of honor, Maun Thomas Wooden, to come forward. Bele mai iha oin, ami konvida mós project leader atu akompaña mai iha oin mós. Ami konvida mós reprezentante husi parseiru dezenvolvimentu, Maun José Luis Oliveira, husi AJAR, no Asosiasaun HAK, atu bele mai iha oin. Ami konvida mós reprezentante husi parseiru eskola nian, husi eskola privadu, karik husi Anur, líder Lania, karik bele mai. Ami-nia reprezentante eskola privadu husi Santa Cruz. No, husi estudante reprezentante karik líder ekipa ida. Santa Cruz nian. Ok, husi 12 de Novembru, karik mane ida mai. Venâncio, 4 de Setembru, karik iha. 4 de Setembru, mane ida mai. Reprezentante husi eskola konvidadus, karik na'in ida, bele hamriik mai. Husi Menino de Jesus ka, Canossa? Ok, Canossa bele mai iha oin. Babadok. Ami-nia Babadok Kinte. Karik Albertina bele iha oin. Di'ak. Karik Albertina iha ne'e, ita bele tau liman hamutuk, please come forward and we're going to. Bele mai hotu iha oin. Ha'u sura ida, rua, tolu, ita halo enserramentu ba ida. Bele loke tan. Bele, oke. Ida, rua, tolu. Basa liman ba ita halo enserramentu ba programa. I konvida hotu-hotu bele fila fali ba parte, maibé antes ne'e karik bele foto hamutuk lai. Sin. I would like to invite everyone to come forward for a group photo session. Ne'e ka? Sin, konvida mós husi partisipante sira mai hotu. Group photo session. Sin, ami hakarak konvida konvidadus sira, estudante sira bele mai hamriik hotu iha oin ba ita-nia group photo. Estudante, profesór, ho konvidadu sira. Bele mai iha oin para bele ita bele hasai foto hamutuk. 4 de Setembru karik bele mai, 12.